Үтүө күнүнэн буолуохтун, күндү экранынан көрөн олорор нэһилиэкпит олохтоохторо, биир дойдулаахтарбыт. Бүгүҥҥү биһиги таһаарыыбыт бырааһынньыктааҕы таһаарыы буолар. Ол курдук нэһилиэкпитигэр комсомол тэриллибитэ 100 сылын бу сылга бэлиэтиибит. Историяттан кылгастык быһа тардан кэпсиир буоллахха, Нөөрүктээйигэ 1920 сыллаахха Дьокуускайтан сэбиэскэй былаас бэрэстэбиитэлэ Степан Васильев көҕүлээһининэн Ревком уонна комсомольскай тэрилтэ тэриллибит эбит. Бу сыл, бу сыл биһиги нэһилиэкпитигэр Сэбиэскэй Союз олохтонуутунан ааҕыллар эбит. Онтон 1921 сыллаахха муус устар 18 күнүгэр Ленин баһылыктаах сэбиэскэй былаас күүһүрбүтүнэн Павловскайга ыччат коммунистическай союһа тэриллибитэ. Бу союзка уопсайа 11 ыччат ахсааннаах Милентий Китаев бэрэссэдээтэллээх, Артамон Китаев сэкирэтээрдээх, бу ячейка чугастынааҕы нэһилиэктэргэ комсомолу тэрийбиттэрэ. Бу эдэр дьон үксэ дойдубутун аймаабыт гражданскай сэриигэ саҥа былаас иһин олохторун толук уурбуттара. 1922 сыллаахха саас саҥа сэбиэскэй былаас олохтонон, көҥүлүн ылбыт саха норуота автономнай республика тэриллибитин уруйунан айхалынан көрсүбүтэ. Нэһилиэктэр аайы ревкомнар тэриллэннэр комсомол саҥа олоҕу тутуута саҕаламмыта. Бу сүдү дойду дойду олоҕор сүҥкэн оруоллаах, ыччаты иитэр-үөрэтэр хамсааһын тула бүгүн нэһилиэкпит араас сылларга комсомоллуу сылдьыбыт биир дойдулаахтарбытын ыҥыран, ирэ-хоро ахтыһан кэпсэтиини саҕалыыбыт. Ол курдук дьэ Николай Кузьмич эйигиттэн саҕалыахха. Николай Кузьмич, эн дьэ бу комсомолга киирбит сылгыттан саҕалаан үлэлээбит сылларгын кылгастык ахтан ааһаргар. Чэ мин 1962 сыллаахха Майа оскуола төрүөрүн сылдьан комсомолка кэтэрдиирбитим. Онтон оскуоланы бүтэрэн бараммын армияҕа усталаан, онтон Өлүөхүмэтээ тыа хаһаайыстыбатын техникумугар үөрэнэ сылдьаммын, дьэ дьиҥнээх комсомол хайдах буолуохтааҕын диэҥҥэ комсомольскай тэрилтэ секретарынан талыллан бараммын үлэбин саҕалаабытым. Онно 70 сыллаахха Магадаҥҥа зональнай комсомольскай үөрэх баар этэ. Ол үөрэххэ ыытан, ыытаннар ону бүтэрэн кэлбитим. Экзамен буоҕутун туттарбыппыт. Комсомольскай дьиэ тэрилтэ араас боппуруостарыгар бэлэмнээн үөрэппиттэригэр. Онтон дойдубар 72 сыллаахха кэлэн баран 76 сыллаахха дылы Ленин аатынан совхоз комсомольскай тэрилтэтин босхоломмут сэкирэтээринэн үлэлээбит. Саамай үчүгэйдик үтүөтүк саныырым диэн баар, 1974 сыллаахха Хаптаҕайга Комсомол уон төрдүс сийэ диэн пиэрмэ баара. Ол пиэрмэттэн Раиса Лукина Комсомол уон сэттис сийэйигэр делегатынан талыллыбыта. Дьэ бу сүрдээх улахан сүҥкэн ситиһии курдук саныыбын. Ол бириэмэҕэ ити комсомол үрдүкү сиэһигэр үтүө үлэһит, үчүгэй дьоннор талыллан, комсомолецтар талыллан бараллара. Ону биһиги Раиса Лукинаабыт онно баран кыттар чиэһи ылбыта. Ону үтүөтүк саныыбын. Светлана Егоровна. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Нөөрүктээйи олохтоохторо, ытык-мааны бэтэрээн комсомоллар! Эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх, үбүлүөйдээх 100 комсомол 100 сылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин! Мин 1972 сыллаахха Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумун бүтэрэн кэлэн бараммын манна бу Михаил Егоров отделениетыгар оҕуруот бригадатыгар үлэлии киирбитим. Онно, онно үлэлии сырыттахпына ити 72 сыллаахха, онтон 73 сыллаахха ол отделение комсомольскай тэрилтэтин секретарынан талыллыбытым. 73 сылтан 76 сылга дылы. Үлэлээбит кэмнэрбэр наһаа үчүгэй дьону салайааччылары кытта үлэлээбитим. Ол дьоннорбун күн бүгүҥҥэ дылы наһаа истиҥник, үтүөтүк саныыбын. Ол бириэмэҕэ управляющайынан Василий Гаврильевич Оконешников үлэлээбитэ. Партийнай тэрилтэ секретарынан Николай Филиппович Петров уонна Егор Егорович Дмитриев. Кинилэр сүбэлэрэ мин ол саҥа кэлбит киһи бу Нөөрүктээйини билбэт киһиэхэ аны ол саҕана ыччат комсомол туох да буолунай этэ биһ отделениеҕа үлэһит илии элбэх этэ. Онон кинилэр сүбэлэринэн, кинилэр амаларынан үлэлээммин куруук үчүгэй баайтык бэйэлэрин оҕолорун курдук илдьэ сылдьыбыттара. Хас субботникка Фермаҕа баран мунньахтыырбыт, сайылыкка таххан мунньахтыырбыт. Онтон саамай бэлиэ үлэлээбит кэммэр бэлиэ күннэрим диэн наһаа үчүгэйдик саныыбын ити Николай Кузьмич эппитин курдук 74 сыллаахха уобаластааҕы комсомольскай конференцияҕа делегат быһыытынан талыллан кыттыыны ылбытым куоракка. Онно ити Раиса Лукина 17 съезкэ делегатынан талыллыбыта. Онтон 75 сыллаахха партияҕа киирбитим. Онтон 76 сыллаахха аны эмиэ областной партийнай конференцияҕа бу улуустан Дмитриев Андрей Дмитриевичтиин иккиэн биһиги эдэр дьоннор бу барыта туохтары кытта партийнай үлэһиттэри кытта делегат быһыытынан талылламмыт эмиэ кыттыыны ылбытым. Онно буоллаҕына биһи сопхуоспут дириэктэрэ Петр Петрович Антонов делегат буолбута эмиэ партийнай съезкэ. Онон ити икки үчүгэй түгэҥҥэ мин бу депутаты талар чиэскэ тиксибиппинэн дьоллооҕунан ааҕынабын. Ытык-мааны дьоммут доруобай буолун, этэҥҥэ буолун. Итинник улахан туох да ситиһиим суох барыта бэйэм кэмбэр дьон ортотунан сылдьыбытым совхозка это бастаан оскуола сылдьан киирдэхпит дии комсомолга ол эбии үөрүү-көтүү бөҕөтө этэ бастаан пионердэр рекомендациялары оттон өссө те дальше баран иһэр ол саҕана билиҥҥи курдук буолбут туох баар политбюро силиэстибэ туох баар били пионерскай туохтар бүттүүтүн остуоруйаларын барытын билэҕин ол буота бэсээт Ол долгуйуута, ол туга үгүттэ санаабыттан арахсыбат. Билигин даҕаны саныыбын, оннук киирэн биһиэхэ искрэйэр баһылай баһылай этэ ол саҕана кини килэрбитэ биһитини. Онтубун наһаа киирдэ саныыбын, оннуктан ханна даҕаны сырыттарбыт син биир комском чилиэнэ буолан, комсомольскай секретарь буола сылдьыбытым. Элбэх үлэни ыытар этибит, совхозка учуот буолар диэн наһаа элбэх үлэлээх этэ урукку кэмҥэ. Сэттэ отделениелаах. Ордук курдук маттана маттана балыктааҕынан нуораҕынан Горкайга сылдьаммын син кэргэннээхпин студент кыра оҕолоохпун ону хааллара хааллара дьэ баран хоно хонобун учет сектор быһыытынан дьэ баран расчетнайдарын бэлэмнээн бэрэбиэркэлээн Руката Майаҕа райкомолу кытары бииргэ үлэлээбитим. Онон хаста даҕаны эмиэ конференцияларга делегат буола сылдьыбытым, онтон үчүгэйдик сатабын. Онтон Горнайга баран сылдьыбытым, онно эмиэ наһаа үчүгэй үлэлээн кэлбитим, биир слово ылбыппыт. Онон кэргэним ыйдыр буолан төттөрү кэлбиппит. Манна кэлэн баран дьон хараҕын ортотугар сылдьабын. Уже комсомольскай сааспын ааһан эрэр буолан кэлбитим манда. Онон оттон улаханнык комсомол курдук ааҕымматтара буолугунан барыттан син Дьон тэҥинэ сылдьабын, дьонтон итэҕэ сылдьар курдук санаммаппын. Син биир комсомольскай дуу ханна баҕарар баар. Тэбиллэн үрдүттэн үлэлээбит киһиэхэ үчүгэйдэр барыларын билэр. Билигин даҕаны син биир барыларын билэр. Оттон ону нэһилиэгим бары кырдьаҕастарынан киэҥ туттабын билигин кинилэр оттон бары комсомол, пионер комсомол ииппит, хомуньуус ииппит дьоннор буолан бары активнайдар. Барыга бары активнайдык кытталлар, оттон ыччаттарга барыта күөх күөхтээн буолаллар, холобур буолаллар, онон барыларынан киэҥ туттабын, барыларынан астынабын, онон бу үлэлиир үлэбэр кинилэргэ махталым улахан, күүс-көмө буолалларыттан бары сүүрэн-көтөн кэлэн манна да көмөлөспөтөллөр тугу эмэ оҥорон хайаан даҕаны бары аан көрдөхтө киһи барыта көмөлөһөр эбит ким эрэ тугу эрэ оҥорон ким эрэ тугунан эрэ көмөлөһөн истинэн дуу баайан дуу ол барыта кырдьаҕас дьоҥҥо барыта үчүгэй уонна биһи урукку туохпут буоллаҕа закалкабыт туохха бутар көмөлөһүү барыта уопсай киһиэхэ кыра да наада сааһырдаххына тылынан сүбэлээтэхтэн да наада мөхтөхтөрүнэ да мин наадалаах буоларын миэхэ этэллэр ээ дии санааҥҥа наһаа астынабын олох өһүргэммэппин ону хамсанаабаппын кинилэргэ онон бары тэгэ буолуохха ыары ааспыт суоҕа буолуохтан тэрээһин бөҕөтө буолуохтаах этэ буоллаҕа дии Ону бу 2 1018 сылга оҥорбут альбоммут билигин элбэҕи кэрэһэлиир, ол сыл биһи тэрийии бөҕөнү тэрийбиппит. Оттон бу маннык сытыаҕа манда көрө түһүөхпүт буоллаҕа дии. Чуолаан бары доруобай буолуҥ, бары тэҥҥэ сылдьыҥ. Туох баар Ленин совхоз комсомолецтарын барыларын итиитик истиҥ эҕэрдэлиибит. Доруобай эрэ буоллаҕа. Доруобай буолла барыта Үтүө күнүнэн Эркээйи нэһилиэгин олохтоохторо Барыгытын Ленинскэй комсомол 100 сыллаах үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин 70 сыллаах комсомоллар ааттарыттан. Онтон мин бэйэм туспунан кэпсиир буоллахха, 68 сыллаахха, 1968 сыллаахха Майа орто оскуолатыгар сэттис күөн диэн комсомолга киирбитим. Онтон 71 оскуоланы бүтэрэн баран Благовещенскай тыа хаһаайыстыбатын институтун бүтэрэн баран манна Ленин аатын сопхуоска 76 сыллаах үлэлии кэлбитим. Ол кэлбиппэр дьэ аҕыйах хоно түллээппин кэннэ кэннэ Карамзин Николай Кузьмич ыҥыртарар үһү диэн манна туох баа буолла. Хай дьэ туох ааттаах ким туохха ыҥырдахтара диэн куттанан туох баанын киирдим. Комском секретарь ыҥырар диэбиттэрин онтон дьэ Галина Васильевна үлэлээ, комском секретарь үлэлиин да дьэ ээ хайдах мин бу үөрэхпин бүтэрэн экономистик кэлбитим диэммин. Оттон кыра туох-туох хатаах үлэбин хаалыахпын синьэ онон миигин хэттуон хэттэ сылтан бу хэттуон тоҕуска дылы территориальнай комсомольскай тэрилтэ секретарин аабыттара. Бастаан дьэ кырдьык биир да оҕону билбэт да этим. Уһун да уһун сулуха дьэ испииһэк ба туттарбыттара комсомоллар испииһэктэрин бу гаражта, бу маҕаһыынна, бу почта ими барыта бу территориальнай диэн Онуттан туохпун эстафетабын Михаил Виктор Николаевичтан туппутум. Кини документ аҕалан биэрбитим, я ол иннинэ кини секретарь дэһидибитэ территориальныйга. Онон кэпсээн дьэ мунньахха гинтон ары бастакы дьэ мунньахпытын ыҥырдыбыт. Арай киһи наһаа аҕайа дибиттэ тоҕо дьэ көмөлөһүөх боттун дии да оҕолорум ытыахха давай диэн долох дьэ күһүнэммитин сүрбэччи киһи баар этэ бастакы мунньахпыта. Ону мунньахтааммыт кэнникиһин оҕолор истиһэн элбэхтик угутниктарга сылдьар этибит. Ону быһыыта, ыһыыга, туохха барыта комсомоллар иникэкэ. Оттон урут комсомоллар буохта буоппардар Михаил Николаевич, Иванов Николай Николаевич, Федоров Афанасий Николаевич, Яковлев Анисим Дмитриевич саамай бастыҥ комсомоллар этэ биһиэхэ холобур. Уонна бу миэхэ бу территориальныйга күүс-көмө буолбут дьоннорум бу бухгалтериям кыргыттара. Кинилэр эмиэ элбэхтик миэхэ көмөлөспүттэрэ. Оттон аҕыс сыллаахха путевканан аалланан Польшанан Лондон республикада баран күрэйдээн кэлбиппит комсомоллары кытта. Өйдүбүтүм Павловскайтан манна оҕото этим. Майалар бааллар этэ. Ата онно баран элбэҕи билэн-көрөн манна оҕолорго кэпсээн, үчүгэйдик үлэлээн, туохтаан диэн. Ол саҕана кырдьык комсомоллары киһи эттэ даҕаны бары кырдьык наһаа элбэхтик Улаханнык этиттэрбэттэр да этэ. Кэнники иһин мунньахтар иһин буолуталаабыттара. Араас тэрээһиннэри ыытар этибит кулуупка оттон түүннэри кулуупка оонньоон, оонньуу тэрийэн армия барар оҕолоро тааран көрсөн бартын ол комсомоллар биир тохпут этэ. Уонна оттон барыгытыгар ситиһиилээх үлэни бараҕарабын. Активно бу наар эдэрдии эрчимнээх комсомол сааспытын умнубакка инники күҥҥэ диэн диэн ыҥырабын. Бэйэт махтал. Комсомол сүүс сыллаах юбилейынан бары комсомолистары эҕэрдэлиибин. Мин комсомолга 77 сыллаахха оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан киирбитим. Онтон 79 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн баран бу Павловскайга икки КПО диэн баар этэ. Ону Михаил Егоров аатынан отделениеҕа өр баҕайы Оконешникова Марианна Федоровна Яковлева наһаа таһаарыылаахтык сүрдээҕин үлэлээбитэ. Мин була территориальнай тэрилтэҕэ үлэлээбитим. Онтон балана эстафетаны буолла бу Галина Васильевнаттан туппутум. Галина Васильевнаттан туппутум уонна туох баҕайыта бу почта, маҕаһыын, оскуола, детсад үлэһиттэрэ биһиэннэрэ. Ону Михаил Егоровка тэннээтэххэ биһи аҕыйах оҕус этибит. Михаил Егоровтар барыта фермаҕа, тутуу иһин үлэһиттэрэ элбэх баайалар уонна сүрдээҕин активнайдар этэ диибин. Сөп. Онтон бу салайааччыларбытынан биһиэхэ Николаева Александра Васильевна этэ, иккис сылбытыгар Пахомов Александр Александрович үлэлээбитэ. Хонтуораҕа Тибилиҥҥи балыыһаҕа хос баар этэ, Комсомольскай уонна понедельник аайы курдук өйдүүбүн, хайаан да мунньаллар. Ону бу туох кэннэ Хаптаҕайтан, Рассолодаттан, Павловскай, били комсомольскай секретарьдан мустаннар эмиэ де нэдиэлэтээҕи, ыйдааҕы былааны истэн, ырытыһан, былааны наметкалааһын буолар этэ. Онон оройуоммутугар араас конференциялэр буолаллар этэ, мунньахтар буолаллар этэ, опыт атастаһыыны наһаа элбэхтик сылдьар барар кэлэр этибит. Уонна сайын оттон фермаларга Чэллэҥҥэ, Төҥүргэстээххэ агитбригаданан баран сэргэхситии, сырдатыы үлэтэ наһаа барар этэ. Уонна биир тугайдан хаалпын бүтэрбит саҕана уже үөрэнэ бардан дикки сылынан кулууп хаҥа кулууп үлэҕэ киирбитэ. Ол кулууп киирэригэр де бары комсомолецтар сууйааһыныгар, кырааскалааһыныгар, субботник, улахан субботник буолбута, бары наһаа үөрүүлээхтик, өрө таһаарылаахтык үлэлээбиттэрэ. Уонна концерт туруоран, бэйэбит күүспүнэн эмиэ концерт туруоран кулууп аһыллыытыгар кыттыбыппыт. Уонна отон комсомолецтар Комсомол биһигини элбэххэ үөрэттэҕэ диэн бэйэм тыһыынча Павловскай орто оскуолатын 1979 сыллаахха бүтэрбит 14 выпуск комсомол 100 сылын көрсө 2018 сыллаахха маннык альбом таһаарбыппыт. Бу альбомҥа баллана биһиги классоводтарбыт, бастакы учууталларбыт комсомол туһунан ахтыылара хас биирдии бииргэ үөрэммит оҕолорбут ахтыылара киирбитэ. Бу буоллана сурукка тиһиллибит буолан хаһан да умнуллуо суоҕа. Оҕолорбутугар көлүөнтэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһиэҕэ диэн история уонна бу Светлана Павловна миэҥ оҥорорбутугар наһаа улахан үлэ. Оннук. Били уостан уоска барар диэн атын быллаа дии. Онтон бу тиһиллэн хаалбыта хаһан да сүппэт. Бииртэн биир хаалан иһэр уонна инники билин комсомол төһө да уһуоҕун иһин барытын дьон билиэҕэ, оҕолорбут билиэхтэрэ диэн эмиэ диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон эһиги санааҕытыгар бу комсомол төһө даҕаны бу комсомол суох буолбута хас сыл буолла буолуой? Балайма бу ырааттаҕа диэн. Ол да иһин холобур комсомол көлүөнэ нөҥүө иһин бэйэтин сабыдыалын сүтэрбэт. Бу комсомол бу сылдьыбыт дьон оҕолоро, сиэттэрэ буолубут иһин бир комсомол сабыдыалын комсомол диэн тугун иһин бир баар буола сылдьытын билэр буоллахпыт. Онтон эһи комсомолга киирэргитигэр дьэ хайдах тургутуутун ааспыккытый? Долгуйуу бөҕө буолуо, эппиэтинэс бөҕөтүн ылынан киирбиккит буолуо дии. Тоҕо буолла устаап үөрэтиитэ диэн туох диэн. Ото комсомол комсомолга киирэргэ холобур булана эмиэ били оскуолаҕар ааһар буоллаҕын дии. Дьэ көрөннөр активистар көрөннөр рекомендация биэрэллэр. Ол рекомендация биэрэммэн дьэ устаабы үөрэтии. Устаабы бүтүннүү үөрэттэн, наһаа куттанан, онтон Майаҕа таххаҥҥын, онно бараҥҥын дьэ туттараҕын, туттаран баран дьэ ааспыт буоллаххына үөрүү-көтүү, билиэккин тутаҥҥын, райкомолга тутаҥҥын, значоккун ылаҥҥын сүрдээх үөрэн бары даҕаны оннук барар. Устаабы дьэ наизусть үөрэтии. Төһө халыҥ устаабы Туох буоллаҕа дии. Мин эмиэ демократический централизм Ола бана хардырҕаччы этиэх. Наизусть үөрэтаҕыт. Наизусть Онно элбэх-элбэх политбюро чилиэттэрин бартын билэҕин. Бартын билэҕин дии. Бартын Оҕо салалтатын иҥинин. Хаартысканы көрө-көрө үөрэтэ, суруйаҕын, хайыыгын. Оннук. Эмиэ долгуйуу. Аны оройуон, республика туохтан эмиэ бартын билэҕин. Эмиэ билиэхтээххин дьэ. Нэһилиэгин киһи Оттон бу тыа иһигэр үлэлиир комсомол, холобур бу куораттардаах, куоракка үлэлиир комсомоллардаах туох атыннаах комсомол, тыа иһигэр үлэлиир комсомол удьуобунна бэйэтэ билэ приоритетнай нуччалыйтахха сыаллара хоруга туох Оттон олох хайдара оскуола производство диэн баар. Ону куораттан мин ол комском буола сылдьаммын куораттан куорат оскуолата үөрэммит оҕолор үлэлии тахсыбыттара. Куораттан оннуттан биһи ол салалта киирэн дьыбыттара аҕай оскуола. Оннуттан тахсыбыттара олортон дьэ холобур билигин Маргарита Шарина, Захарова Светлана, Содонова, Анисимова, Минчетинник элбэх оҕолор тахсан Аны бу тыата манна үлэлиир оҕолор холобур Бөкөҕө, Догдоҕун Бөкөн Бөкөҕө баран кытта үлэлииллэр этэ. Бэйэлэрин дойдуларыттан барбакка ол Бөкөҕө аҕыйах үлэһит тии үлэ тиийбэт. Ол иһин дьэ давай пааска тускулата онно барын диэн дьэ мин аҕатаасыйалааһын. Ону сорохтор үөрэ-көтө бараллар, сорохтор хайда эрэ куотаат түбэлтэлэр эмиэ баар этэ. Ону дьэ үөрэххэ киирэллэригэр райкомолтан рекомендуа ылаллар, сурук ылаллар. Рекомендация. Бу киһи дьэ бу оҕо бу дойдуга маннык үлэлээтэ бачча комсомольскай пиэрмэҕэ биригээдэҕин диэн. Дьэ ону туппутунан дьэ үөрэххэ бараҕын. Комсомольскай путевка. Комсомольскай путевкалаахтын ааттанан. Оннук биир улахан хамсааһын баар. Онно куораттар кытта тахсаллар. Тоҕо эрэ бу ынах диэни көрбөтөх, хотоҥҥо дьыбатах, кыргыттар оскуола оскуоланы ааҕан кыргыттар. Ону күрэхтэһиигин бөҕө была комсомольскай. Ким элбэх үтү от Бу билиҥҥи тыллар культура сэбиэтэ. Олох ыччаттар комсомоллар күргүөмүнэн Бары баҕара туран бара сатыыллар этэ. Онно дьэ талыы эмиэ кытаанах буолар этэ. Массыына суох. Баргы массыынаҕа аһаҕас массыынаҕа барар. Кыһыҥҥы тымныыга. Маат кэргэн көр бөҕө буолар этэ. Аны онно баран бараҥҥын кэлсиэрдээх да кэлбэккин ээ. Кэлсиэр кэнниттэн күрэхтэһии уонна дьэ Түүн 12 Таансы. Таансы. Ол дойду оҕолорун кытта таансылаан мускуллан эриллэн бараннар дьэ үтүө санаа бөҕө буолан дьэ түүн манна дьиэбитигэр 2-3 саҕана кэлбит. Отоннук. Уонна нөҥө күнүр үлэлии бараллар. Үлэлии бараллар. Оннук үлүөр сүүйдэ хайдара сылдьаллар. Көхтөөх баһыйда. Аны субуотунньук. Оо, кыһын тымныыга бу арыыга киирэн талах кэрдэрэ Булах кэрдэр. Долха эмиэ кэлэн дьиэтэ дьэ. Аны күһүн хаар түспүтүн кэннэ киирэн бу күөллэргэ күөллэргэ хомустарын барытын ыраастыыр. Эбии алып кэлиэн. Дробилканан Аны да саах саба, дьонно көр боҕо, ким эрэ хаа кыайан ыстыбат, суллаа хаала турар. Саас хаар түһэриитэ. Дояркалары солбуйа. Дояркалары О, аны ынах төрүй бириэмэтигэр. Бөһүөлэк бүтүнүөрэ турар этэ. Учуталлыын, комсомоллардыын бары дьонно пиэрмэҕэ түүн харабыллыы бараллар. Ынах төрөтөөр. Бу ынах ньирэй холобур эбэтэр ынах сааҕар түһэн Ханаабаҕа түспэтин диэн. Ханаабаҕа түспэтин диэн. Ону баранна дьэ Дьуһуурустубалаах. Дьуһуурустубалыыр. Онно эмиэ ол ынах төрөтөр диэн билбэтэх дьоннор дьэ көр күлүү буолбут буолбут. Уонна дьэ билиҥҥи ыччаттарга баҕа санааҕыт. Комсомол ыччаттара буллаххыт тэһиги. Дьэ билиҥҥи ычча ол хаҕанааҕы комсомол ыччат билиҥҥи ыччакка тугу баҕарар? Урукку комсомоллар оттон түмсүүлээх, үрдээх, туохтаах, көхтөөх этилэр. Билиҥҥи оҕолор сайдыылаахтар, өйдөөхтөр, олох сайдан иһэр, онон олох устун хааман иһэллэр. Ол гынан баран бу историяны билиэхтээхтэр дии саныыбын мин. Дьоннорун, эһээлэрин, эбээлэрин тугу үлэлээбиттэрин ону билиэхтээхтэр дии саныыбын. Уонна саамай главное урут эппиэтинэс, эбээһинэс диэн олох улаханнык тутуллар этэ. Холобур хас биирдии оҕоҕо ол хомсундайааккаҕа бороон көрөөччүгэ барыларыгар былаан бэриллэр. Ону бэйэ толоруохтаах. Пятилетка былаанын болдьоҕун иннинэ диэн, досрочно диэн. Барыбыт биир киһи туһугар, биир киһи барыбыт туһугар. Ол эстафетаҕа олох бары сылдьыахтаахпыт. Оннук. Субуотунньукка бары кэлиэхтээхпит. Оннук эбээһинэс хайдах эрэ. Өрөбүл буолла субуотунньук. Оннук. Өрөбүл буолла дьол туо түмсүү күрэхтэһии. Уонна бүгүҥҥү кэпсэтиибитин субу курдук хоһоонунан түмүктүөхпүтүн баҕарабыт. Комсомол бу күндү бэлиэтэ, мин түөспэр саҥа күүс укпута. Бу билиэт кыракый бэйэтэ, бойобуой табаарыс буолбута. Кырдьар да күммэр бу билиэт эдэр саас сүппэт бэлиэтэ. Мэлдьитин баар буолуо мин түөспэр, сиэппэр буолбатах сүрэхпэр. Звенит отваги колокол, Дороги все, кто молоды, Нам карта побед вручена. Чисти в дар останутся Рабочей славы станции, Запомните их имена. Любовь, комсомол и весна. Любовь, комсомол и весна. Дорога вдаль идущая, наш первый шаг грядущий, И звезд, и земли царина. Мечты края безбрежные, Твоя улыбка нежная, в душе, что отвагой полна. Любовь, комсомол и весна. Любовь, комсомол и весна. Мы сами ритмы времени, И нам с тобой доверены. мужеству.